Maka sigohlom ulôn tamong di dalam limong daripada dua rukun al-khutbah, sama cit lagée khatib-khatib nyang laén nyang hendaknya untuk menyampaikan sikrek dua bah renungan, yang mudah-mudahan menjadilah sebuah amalan tambahan, terutama sekali kepada pribadi khatib sendiri dan hendaknya kepada seluruh kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang berbahagia. Lé geutanyoe uroe nyoe ka tarumpok, yaitu saboh buleuen nyang sangat istimewa, yaitu buleuen Syakban, di mana Allah Subhanahu wa Taala neupeumulia lhée buleuen di antara 12 buleuen nyang na lam kalender geutanyoe ureuëng Islam. Nyang peurtama meurupakan buleuen Rajab. Rajab meurupakan buleuen peugleh tuboh, sedangkan Syakban meurupakan buleuen peugleh até. Ramadan akan tiba, yaitu buleuen peugleh jiwa. Nyang keujeuet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika jitamong di dalam buleuen Rajab neumeudoa lé Rasulullah, peue teuma doa nyang neuseubutkan di dalam satu riwayat, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'ban wa balighna Ramadan." Ya Allah, neubi keubeureukataan kamoe di dalam buleuen Rajab dan buleuen Syakban. Ya Allah, neupeurumpok kamoe deungon buleuen Ramadan. Pakon doa nyan nyang neuseubutkan di dalam riwayat? Karena lhée buleuen nyoe meurupakan buleuen nyang sangat istimewa di antara buleuen-buleuen nyang laén. Bahkan di dalam kitab Zuratun Nasihin neuseubutkan, saboh amalan keubaikan nyang tapeubuet di dalam buleuen Rajab, yaitu 10 neubalah lé Allah Subhanahu wa Taala. Buleuen Syakban nyang talakukan saboh buet keubaikan neubalah lé Allah Taala 70. Di dalam buleuen Ramadan, saboh buet nyang tapeubuet buet keubaikan akan neubalah lé Allah Taala han ék tahétong deungon utak geutanyoe manusia, nyan ban rayeuk keuleubihan nyang neubalah lé Allah Taala bak pribadi geutanyoe. Nyang keujeuet, setiap buleuen nyang neupeugét lé Allah Taala, dari phon buleuen Rajab, buleuen Rajab na neukeubah saboh keistimewaan nyang sangat luar biasa. Na saboh fenomena nyang sangat rayeuk, yaitu Isra dan Mi'raj Nabi. Di dalam buleuen Syakban ada peristiwa besar, yaitu neupeuék buku catatan amalan keubaikan hamba. Ketika nisfu Syakban, mungkin malam singoh ataupun malam Senin, nyoe ubena amalan catatan keubaikan geutanyoe hamba akan neupeuék, akan neupeuleumah di hadapan Allah oleh para malaikat Allah. Ketika lé geutanyoe masa udeb hi uroe nyoe, kureueng tapeubuet keubaikan, bahkan seuréng geutanyoe lakukan keumaksiatan, maka buku nyan meurupakan buku nyang neupeuék lé malaikat, buku nyang sangat rugoe bak pribadi geutanyoe. Nyang keujeuet, keuseumpatan uroe nyoe mantong rayeuk, Abu, untuk tubu ilallah taubatan nasuha, tatobat ateueh keusalahan nyang peureunah geutanyoe lakukan. Walaupun taubat nyan dua uroe teuk, namun Allah akan neuteurimong taubat geutanyoe. Maka, meunyoe ka lagée nyan, Abu meutuah ureuëng syik nyang beurbahagia, nyoe mantong tiga keuseumpatan bagi geutanyoe untuk tubu ilallah. Nyang keujeuet, di dalam nisfu Syakban na peristiwa, meunyoe geupeugah di dalam kitab Duratun Nasihin, 9 boh golongan manusia, 9 boh keulompok manusia nyang han geutueng taubat lé Allah Taala, nyang han geuteurimong amalan. Nyang peurtama, ureuëng nyang hana geuteurimong amalan lé Allah Taala bak malam nisfu Syakban adalah ureuëng nyang musyrik. Peue teuma ureuëng nyang musyrik? Ureuëng nyang musyrik nyan ureuëng nyang menyekutukan Allah, ureuëng nyang ipeudua Allah, ureuëng nyang mantong ikeubah beunda-beunda nyang hana gét lam tuboh, sihé mantong ikelola. Nyoe ureuëng nyan hana geutueng, yaitu ibadah lé Allah Taala keucuali taubat. Nyan ka saboh. Nyang keudua, ureuëng nyang hana geutueng ibadah bak malam nisfu Syakban adalah ureuëng nyang durhaka teuhadab dua ibu bapaknya. Nyang keujeuet, durhaka nyoe, Abu meutuah, bila geutanyoe talontarkan keupada dua droe ureuëng syik, nyoe desya rayeuk. Bahkan di dalam ayat neusebutkan, "Wa bil walidaini ihsan," berbaktilah engkau terhadap dua ibu bapakmu. Geutanyoe nyang ka trok keunoe, Abu meutuah, mandum na ureuëng syik. Nyang ureuëng syik tersebut merupakan yang wajib bagi geutanyoe untuk tataati dan tatakzimi kepada ureuëng nyan. Kiban uroe nyoe nyang tapeulaku terhadap ureuëng syik, singoh akan rhot atra nyan bak pribadi droe teuh. Nyang keujeuet geutuléh di dalam saboh kisah, sidroe raja dan istrinya. Raja nyan bak saboh uroe ineuk laksanakan saboh walimah ataupun khanduri. Na sidroe ureuëng syik nyang cukôp that tuha. Nyang ureuëng syik nyan meurupakan ureuëng syik nyang ka sakét-sakét, nyang ka na dak. Karena raja nyan meurupakan ureuëng nyang mat wewenang lam gampông, ureuëng nyang mat wewenang lam nanggroe, sehingga geuneuk peuduek khanduri malée ngon ureuëng syik nyang ka tuha. Kheun peurumoh raja nyan bak raja, "Hai ayah, padub-padub uroe teuk tanyoe akan tapeuduek saboh khanduri nyang mungken akan geutanyoe undang ubena raja-raja nyang laén, teutangga-teutangga geutanyoe, ureuëng-ureuëng nyang teuhoreumat that-that. Bila khanduri nyan teuk talaksanakan, taeu ateueh ureuëng syik tanyoe nyang ka tuha that, nyang ka batok-batok, paki singoh watée ka lalée gob, watée neuk cok makanan nyang na dikeue geuh, han geutijeuet pajoh, luwat keupada ureuëng syik tanyoe nyang ka tuha that." Kheun raja nyan bak peurumoh, "Keumah meunyoe meunan ceurita kiban cara tapeulaku, nyak bék luwat gob." Kheun peurumoh, "Hai ayah, meunoe bék ôk mantong peundapat bak lôn, uroe nyoe ureuëng syik droeneuh nyan neujak pinah siat lam istana geutanyoe. Neujak peuduek hideh lam saboh teumpat, singoh watée seuleusai acara geutanyoe tacok ureuëng syik, tapuwoe balek." Ingat di raja nyan beutôi cit lagée droeneuh peugah. Geucoklah raga nyang na di likot moh lé raja teuseubut, geulhok bak kudok. Geujak beusama aneuëk nyang mantong ubit. Geuceulok ma geuh lam raga, geuba meuuroe-uroe lam peurjalanan sehingga trok bak saboh teumpat, disinanlah neupeuduek mak geuh. Keutika neupeuduek ureuëng syik disinan, geupeuduek raga-raga beusama ureuëng syik. Ikheun lé aneuëk nyang mantong ubit, "Hai ayah, pakon neupeuduek raga di sampéng ureuëng syik neuh, hai ayah, hai?" "Hai, bah meunan nyoe singoh watée kadang-kadang nek gata ineuk woe balek tapuwoe lom." Kheun aneuëk, "Hai ayah, seungkira singoh Allah beukeuheundak laén neucabot, yaitu roh daripada jasad mak droeneuh, mak droeneuh woe bak Allah, han mungken tapuwoe balek jeunazah nyan." Beutôi cit. "Man kiban cara?" kheun raja nyan, "Hai ayah, uroe nyoe raga nyan neupuwoe balek." "Man keupeue tapuwoe balek bah meunan keudeh?" Kheun aneuëk, "Hai ayah, uroe nyoe droeneuh meunan neupeulaku teuhadab ureuëng syik nek lôn, meunan kheueh watée ka tuha droeneuh, lôn cok raga nyan, lôn kok bak kudok lôn, lôn lhat droeneuh, lôn jak boh lagée droeneuh boh nek nyoe." Nyang dapat geutanyoe ambil intisari dari pelajaran nyang teujadi bak raja teuseubut, meunan kheueh nyang iduek bak pribadi geutanyoe. Uroe nyoe kadang-kadang Abu Meutuah ureuëng syik nyang beubahgia, keutika lé geutanyoe ka taudeb seunang deungon keuluwarga, peurumoh nyang tameukawen cantik, udeb teubahagia, aneuëk teuka na saboh dua, udeb teubahagia. Kadang na mak di rumoh nyang meudeurita deungon peunyakét nyang geualami lé gobnyan. Uroe nyoe seuréng teujadi. Keutika sidroe aneuëk ka kaya, mak nyang gasien di gampông hana lé arti, hana lé makna bak mata geuh. Kadang-kadang geujak keubah ideh bak saboh teumpat, bak binéh blang, bak binéh glé, ideh geuduek lam ubông ôn cireh. Rab ruweueng bintéh tamong angén, kadang-kadang keuteumon bu seuréng that ôn rumpun, eungkot kareng syueng nyang geurasakan. Namun di geutanyoe hantom peureunah tajak saweue. Nyang keujeuet singoh Teungku Meutuah, na uroe nyang uroe teuseubut memang kon keuwajéban bagi geutanyoe untuk tabloe sie. Akan teutapi uroe nyan meurupakan uroe adat bagi geutanyoe ureuëng Aceh, yaitu uroe mak meunggang. Ka hana tabloe, yaitu sie tieb-tieb thon keupada ureuëng syik, ci uroe nyoe. Walaupun hana keudroe, tapuwoe lah meusikilo sie keupada ureuëng syik. Nyoe adalah balah jasa geutanyoe. Na ureuëng tanyong, "Hai Teungku, man kadang-kadang ureuëng syik kamoe nyang ka geuwoe bak Allah kiban kamoe untuk meuneuk berbakti keupada gobnyan. Ingin that kamoe berbakti keupada gobnyan, namun hana lé gobnyan ka geuwoe bak Allah." Cara sangatlah mudah. Peue cara mudah? Jak bak jrat. Ya eu Teungku Imum, ya eu santri nyang na lam gampông, yue baca beu ôk surat Al-Qur'an. Ka that pahala teuhadab gobnyan. Na raseuki Allah bi bak pribadi geutanyoe, yaitu meuseudekah keupada ureuëng nyang baca doa. Insya Allah itu adalah balah jasa geutanyoe, walaupun han ék tabalah 100%, nyang beu ôk ka ék tabalah. Maka geutulak yaitu bena ibadah-ibadah yang pernah geutanyoe lakukan di dalam buleuen-buleuen nyang laén, maka bak nisfu Sya'ban neutulak ibadah tersebut karena geutanyoe durhaka terhadap ibu bapak geutanyoe. Nyang keudua, nyang keulhèe, bumoe ureueng syik nyang berbahagia, hana trép ét limong boh ulôn tuan peugah. Nyang keulhèe nyang han geutueng yaitu ibadah geutanyoe ureueng nyang koh tali silaturahmi dengan syedara. Geutanyoe kadang-kadang lam gampông pernah tajalin permusuhan. Keutika lé geutanyoe kadang-kadang lheueh tajalin permusuhan sithon nyang ka lalu, kadang-kadang yoh masa pemilu baroe that. Tim ses ngon tim ses paké, nyan paké saudara ngon saudara, Bu. Keutika paké geutanyoe saudara dengan saudara, maka geutulak ibadah geutanyoe han geutueng. Walaupun lé geutanyoe ahli ibadah, walaupun lé geutanyoe seumayang wajéb hantom pernah takeubah, seumayang sunnah sabe-sabe talakukan. Tabeudôh jula malam taleueng paleuet, yaitu tatahajud, tameudoa bak Allah, talakée ampunan keupada droe teuh. Namun ngon cara lingka mantong tameuboh-boh muka. Kiban cara geutueng ibadah geutanyoe kareuna ngon cara teumantong paké. Maka meugöt ilée ngon syedara nyang pernah geutanyoe lakukan keusalahan. Kadang-kadang ngon keuluwarga, kadang-kadang bak tameureubeut harta warisan, tameupaké, tameucang-cang, tameutak-tak, tameukheun-kheun barang kapuet, ngon nyan pih gohlom talakée meuáh, kiban cara geutueng ibadah geutanyoe lé Allah. Maka jak meugöt lé ngon cara nyang tameutak-tak. Uroe nyoe Teungku seuring teujadi nyan lam masyarakat. Walaupun mungkin bak geutanyoe hana teujadi, daerah kamoe seuring teujadi. Bak imeureubeut harta warisan lé rela, yaitu imeupaké deungon keuluwarga. Nyang harta nyan hana seubeurapa meunyoe bak taeu ngon mata ulée teuh, tapi item meupaké deungon keuluwarga. Tobat, Abu meutuwah, ateueh keusalahan nyan. Apapun desya nyang pernah geutanyoe lakukan, insya Allah, Allah akan geutueng tobat. Nyang keujeuet beu teuk geutuléh di dalam kitab Sabilai. Mungkin kisah nyoe hana aséng bak peundengaran geutanyoe, seuring tadeungoe-deungoe bak gurée-gurée. Putra neujelaskan di dalam kitab Sabilai tersebut, neukisahkan sidroe peumuda nyang ahli maksiat. Nyang aneuk muda nyan dilakukan desya nyang sangat besar, yaitu desya membunuh. Keutika aneuk muda nyan lheueh ipoh jiwa manusia, neutuléh di dalam kitab Sabilai 99 droe, ineuk taubat keupada Allah ateueh desya nyang pernah dia lakukan. Namun lé aneuk muda nyan hana jiteu'oh kiban cara taubat, kareuna aneuk muda nyan meurupakan aneuk muda nyang sangat awam. Ijaklah bak sidroe teungku jak tanyong huköm. Keutika hadir aneuk muda nyan bak sidroe teungku jak tanyong huköm, "Ya Syekh, uroe nyoe hai Syekh hadir lôn bak droeneuh hai Syekh, lôn neuk tanyong saboh huköm dan saboh fatwa hai Syekh bak droeneuh. Uroe nyoe hai Syekh hai neupeuteubiet saboh huköm dan saboh fatwa nyan. Lôn neuk taubat keupada Allah." Geujaweueb lé syekh nyan, "Hai aneuk muda, putra teuma desya nyang ka lheueh gata lakukan dikala lôn tatap wajah droe keuh hai aneuk muda hai peunoh deungon peunyesalan?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Iya Syekh. Desya lôn hai Syekh, lôn ka lheueh lôn poh jiwa manusia leubeh kureueng 99 droe keuh hai Syekh hai, lôn neuk taubat keupada Allah." Geujaweueb lé syekh nyan, "Hai aneuk muda, meunyoe nyan desya nyang ka lheueh gata lakukan hai aneuk muda hai, hana ampunan daripada Allah." Beungéh aneuk muda nyan, itarek keu peudeueng nyang na lam keuieng, itak sidroe teuk teungku paih 100 droe bu. Ibeudôh aneuk muda nyan jibeurangkat meuuroe-uroe, meuminggu-minggu, teunyata aneuk muda tersebut peunyesalan timbul nyang keudua kalinya, ineuk taubat keupada Allah, namun hana jiteu'oh cara taubat. Ijak bak sidroe teuk syekh jak tanyong huköm, "Ya Syekh, hadir lôn bak droeneuh uroe nyoe hai Syekh, lôn neuk tanyong saboh huköm, saboh fatwa bak droeneuh hai Syekh, neupeuteubiet lé droeneuh saboh huköm nyan hai Syekh." Geukheun lé syekh nyan, "Hai aneuk muda, dikala lôn tatap wajah droe keuh hai aneuk muda hai peunoh deungon peunyesalan. Putra desya nyang ka lheueh gata lakukan hai aneuk muda?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Ya Syekh, desya nyang pernah lôn lakukan hai Syekh, lôn ka lheueh lôn poh jiwa manusia nyang hana salah ngon lôn leubeh kureueng 100 droe ka lôn poh hai Syekh hai. Uroe nyoe lôn neuk taubat ateueh keusalahan nyan hai Syekh." Geujaweueb lé syekh nyan, "Hai aneuk muda, meunyoe nyan desya nyang ka lheueh gata lakukan hai aneuk muda hai, jak keudeh bak saboh teumpat hideh, klik mo ba eu rot ié mata, bék lé gata ulang keusalahan nyang sama aneuk muda beuh." Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Jeuet." Ibeudôh aneuk muda tersebut jibeurangkat meuuroe-uroe, meuminggu-minggu, teunyata Allah pun beukeuheundak laén, neucabot yaitu roh daripada jasad aneuk muda nyan. Woe bak Allah aneuk muda nyan. Keutika woe bak Allah aneuk muda nyan, treun dua droe malaikat. Nyang peurtama treun meurupakan malaikat rahmah. Nyang keudua treun meurupakan malaikat azab. Kheun malaikat rahmah bak malaikat azab, "Ya malaikat azab, aneuk muda nyoe uroe nyoe bah urusan lôn," kheun malaikat azab. Karena aneuk muda nyoe masa lam donya jih zalém that, maksiet that, meusaboh keubaikan hantom pernah dia kerjakan masa udeb jih. Uroe nyoe aneuk muda nyoe bah urusan lôn, bah lôn keuneuk azeub keudeh aneuk muda nyoe. Geuseuôt lé malaikat rahmah, "Ya malaikat azab, memang masa udeb aneuk muda nyoe peunoh deungon keumaksiatan, hantom pernah ilakukan keubaikan, nyang namun lam até aneuk muda nyan ineuk taubat ateueh keusalahan nyang pernah dia lakukan." Teungoh antara perbincangan malaikat rahmah dan malaikat azab, treun sidroe teuk malaikat untuk neuyue peudamai masalah tersebut. Sidroe teuk malaikat kheun bak malaikat rahmah dan bak malaikat azab, "Ya malaikat rahmah, ya malaikat azab, lôn amanah daripada Allah untuk neuyue sipat perjalanan aneuk muda nyoe. Bila aneuk muda nyoe brat keupada pintu keujahatan, maka aneuk muda nyoe akan geuazeub. Bila aneuk muda nyoe brat keupada pintu meunuju taubat, maka aneuk muda nyoe akan geutueng taubat lé Allah Taala, geusipat teuk." Keutika neusipat peurjalanan rupa-rupa jih, sidira teuk neutuléh di dalam kitab Sabilai, brat keupada pintu meunuju taubat. Neutuenglah taubat lé Allah Taala keupada aneuk muda tersebut. Neupeutamong aneuk muda nyan dalam syeuruga nyang dia inginkan. Nyoe beumeutuwah cerita nyoe kon cerita dongeng, akan teutapi meurupakan cerita nyang neupeuduek lé sidroe ulama di dalam kitab Sabilai. Jeuet neukalon, mungken pernah neudeungoe-deungoe. Man watée geutanyoe kalon, yaitu sejarah tersebut, geutanyoe hantom pernah tapoh ureuëng, meusidroe jiwa manusia pun hantom tapoh. Jangankan taneuk poh 20 droe, 30 droe, meusidroe manusia han tateubiet poh ureuëng. Jangankan taneuk poh takheun keu gob, ya teudesya deungon Allah. Namun desya nyang pernah geutanyoe lakukan kadang-kadang siuroe-uroe beumeutuwah, desya meninggalkan salat. Desya meninggalkan salat merupakan desya besar. Kiban cara desya nyan beugeupeuamphon lé Allah Taala, qadha, yaitu seumbahyang nyang pernah geutanyoe tinggalkan. Desya kadang-kadang nyang pernah geutanyoe lakukan, desya meninggalkan puasa. Nyang puasa tersebut gohlom sempat geutanyoe selesaikan dengan Allah, itu utang geutanyoe dengan Allah, maka wajéb bayeue utang tersebut sigohlom, yaitu ilingkeue daripada Ramadhan thon nyoe. Keutika ilingkeue daripada Ramadhan thon nyoe, nyoe wajéb geutanyoe boh fidyah, Abu. Maka hadirin kaum muslimin ureuëng syik nyang berbahagia, bék lam gampông tajalin permusuhan. Ka seb Abu meutuwah 30 thon nyang ka lalu. 30 thon baroe jih Abu meutuwah meukuba darah ureuëng Aceh, ro di ateueh bumoe Aceh, kadang-kadang mak teumaté bak jaroe gob baroe jih. Yah kadang-kadang maté bak jaroe gob baroe jih. Aneuëk nyang cukôp geutanyoe sayang kadang-kadang maté di hadapan mata, atra nyan ka seb bak thon nyang ka 30 thon nyan Abu meutuwah. Uroe nyoe mari lé geutanyoe tadamai-damai ubé keudroe-droe teuh. Karena ureuëng Aceh nyoe kon ureuëng brok akai. Ngon musoh geutanyoe jeuet keu lawan, apalagi ngon syedara nyang na di sampéng rumoh, bék lé tajalin permusuhan tersebut. Mudah-mudahan Abu meutuwah ureuëng syik nyang berbahagia, malam nisfu Sya'ban merupakan malam yang sangat istimewa bagi geutanyoe, malam nyang geupeuék ubena